Litania do Ducha Świętego wraz z obietnicami. Obietnice Boga Ojca dla tych, którzy w sposób żarliwy będą odmawiać tę litanię przynajmniej 3 razy w tygodniu. W sposób widzialny wyrwę cię z rąk twoich przeciwników. Usunę przeszkody, które znajdują się na twej drodze do doskonałości. Dodam ci jeszcze jednego anioła, aby on przez specjalne natchnienia chronił cię przed pokusami do grzechu. Wytrwasz na drodze cnoty. Dobrze poznasz swoje braki i niedociągnięcia. Otrzymasz moc, aby uwolnić się od grzesznych przyzwyczajeń. Umocnię twoją wiarę, nadzieję i miłość. Wyrwę cię z kłopotów materialnych. Twoja rodzina będzie żyć w zgodzie i wzajemnej miłości. Jeśli ktoś pragnie pomóc bliźniemu, winien ten litanie odmawiać codziennie, co najmniej przez pół roku. Obietnice Ducha Świętego. Litania ta będzie się rozszerzać jak lawina. Jeśli ktoś ją przekaże innej osobie, będzie miał udział w jej modlitwach. Jeśli ktoś nie chce zachować owoców tej modlitwy dla siebie, może powiedzieć Duchowi Świętemu, w jakich intencjach pragnie ją ofiarować. Litania do Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Duchu Święty, stąp z tronu Twojej chwały i rozbij swój namiot w sercach sług Twoich. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który od Ojca i Syna pochodzisz, ucz mnie żyć w stałej obecności Bożej. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który od Ojca i Syna pochodzisz, ucz mnie żyć zgodnie z wolą Najwyższego. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który mieszkasz w sercach Synów Bożych, pouczaj mnie, by mógł Ciebie poznać i prawdziwie pokochać. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który troszczysz się o chwałę Ojca, ucz mnie żyć w całkowitym oddaniu i zawierzeniu Bogu. Bądź pochwalony. Duchu Święty, w znaku języków ognistych, zapal w moim sercu ogień Twej miłości. Bądź pochwalony. Duchu Święty, tajemnicza gołębico, ucz mnie dobrze zrozumieć Pismo Święte. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który nie masz ani oblicza, ani imienia, naucz mnie dobrze się modlić. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który przemawiasz przez usta proroków, naucz mnie żyć w równowadze ducha i zachować pokój serca. Bądź pochwalony. Duchu Święty, gorejące ognisko miłości, ucz mnie mądrości życia oraz cierpliwości. Bądź pochwalony. Duchu Święty, dawco wszelkich darów, ucz mnie żyć w pokorze i skromności. Bądź pochwalony. Duchu Święty, przeobfita skarbnico łask, ucz mnie pojmować wartość cierpienia. Bądź pochwalony. Duchu Święty, bezdenna skarbnico łask, ucz mnie dobrze wykorzystywać cenny czas. Bądź pochwalony. Duchu Święty, niewyczerpana skarbnico łask, broń mnie przed jakimkolwiek brakiem miłości i przed pychą. Bądź pochwalony. Duchu Święty, którego bogactwa nikt ogarnąć nie zdoła, ucz mnie odrzucać bezużyteczne wyobrażenia i myśli. Bądź pochwalony. Duchu Święty, dawco wielu darów, ucz mnie rezygnować z bezużytecznych działań i unikać niepotrzebnych rozmów. Bądź pochwalony. Duchu Święty, Ojcze ubogich, daj, bym poznał swoje błędy. Bądź pochwalony. Duchu Święty, który w duszach dokonujesz swych cudów, ucz mnie czuwać nad sobą i prowadzić do doskonałości. Bądź pochwalony. Duchu Święty, przed którym nic nie jest zakryte, ucz mnie, jak unikać podstępu złego ducha. Bądź pochwalony. Duchu Święty,
który znasz przeszłość wszechświata, pomóż mi uwolnić się spod władania ciała i szatana. Bądź pochwalony, Duchu Święty, który znasz także moją przyszłość, Twojej opiece powierzam moją rodzinę, przyjaciół, dobroczyńców i wszystkich ludzi. Bądź pochwalony, Duchu Święty, dzięki Twej boskiej pomocy nauczaj mnie żyć dla chwały Bożej, dla zbawienia dusz i ku czci Matki Bożej, abym mógł umierać jako wierny sługa. Bądź pochwalony. Amen, amen, amen.